media friend rokno, tini haino hai chwng nono maring phiyokha. Tini chwng maring mani karon chini Joint Action Rehabilitation Committee, JARC, Joint Action Committee, JAC, pre-98 returnees ebong post-98 returnees ni wngwi tini o conference o manjak phaikha chini JARC ni working president, borom gwnang chini Pasaram Tripura alias Thomas Tripura, bo tongo. JAC ni president, borom gwnang Uttom Joy Reang, JARC ni general secretary, borom gwnang Ananto Kumar Jamatia, JAC ni general secretary, borom gwnang Lila Chandra Jamatia, JARC ni borom gwnang vice president Binod Debbarma, JARC ni assistant general secretary Narayan Debbarma khobwi tei chini central ni joto members rok tongo. Haini bagwi chini duita songothon ni wngwi tini phai manjak phainai media takhukrokno kha kaham ebo hambai. Tini norokno bishes khe ma ringmani kok khe hai, chwng kaisa press release ni madhyome chwng sajak, phainai 13 tarik August, Thursday ba Brihospotibaro haino hai lahar kotor ebong railway lahar kasona bagwi chwng press release khaimani. O press release khaimani porebo tini Tribal Welfare Department ni borom gwnang minister Bikash Debbarma ni chairmanship o Gurkha Bosti ni conference hall o chini bodol kainwi JARC ebong JAC ni representative rok bai kaisa nine point charter of demand, jeta chini demand tongmani, obono twiwi tini meeting wngkha. O meeting o chwng 23 tarik June o je chwng meeting o submit khlaimani memorandum chwng tini haino hai chwng submit khlaiwi point to point, point to point chwng discuss khlaikha. Chwng obono nokni bisingtwi sanani naio, 13 tarik August abo chini deadline. Chwng tabuk naio Tripura ni borom gwnang CM Professor Doctor Manik Saha bini hostokhep bai intervention chwng sano. Bo bai chwng kok sana muchungo, chini bwkhani kok sana muchungo, chini jwngjalni kokno sanani muchungo. Jodi 13 tarik August ni bisingo jodi borom gwnang CM jodi bo intervention khlaiya wngkha hwnkhe, tabukni chini movement kisa aggressive movement wngnai. Tabukni Gen Z rokno twiwi chwng lahar kasumung, railway kasumung wngnai. 18 hoite 14 je years tongnai rokno twino tabukni choba wngnai. Chwng saimano chwng government no saka, government bini oro available force tongo, water cannon tongo, nini smoke rok tongo, onek kisu chwngbo kaisa training khlai phaijak. Chwng jotono guerrilla returnees, chini oro prokrito training, ostro sostro chalokna bagwi prokrito chwngbo experience tongo. Chwng kuno tang chanai borok ya, kimba regani borok ya. Chwng kaisa returnees, chwngbo lathi charge khainani hoite arambo khe jotono chwng sijak. Jodi thwilaina khe ba thwilainai, thanglainai khe ba thanglainai. Tabukni choba kintu srapsani choba wngglak. Abo chini bo bokhorok phatenai nangkhe force ni bo phatenai, chwng abono kiriya. Chwng obono nokni madhyome clear khe sanani muchungo. Tabukni choba kotor wngnai. Jara tabuk phano deprive tongo, surrender khlai phaimani pore kuno package maya, boni case withdraw wngya, omtwi jodi takhuk bukhuk tongkha khe phaidi, chwng choba khlailaino, choba khlaiwi chini manthai sokthaino chwng mana lainai. Haini bagwino chwng jotono kobogo, tamo nini bodol ani bodol abo haiya, chwng chini package manani bagwi jotono chwng thangsa khai chwng movement ma khlainai. Chwng aswk din 32 years o kakha, chwng government ringwi, government koiwi chwng phaimani. Borok chwng je somoi underground tongphuru borok saka, tong kwchang halogo kiphil phainani. O Tripura o tribal, non tribal both side no tini tong kwchang tondi hinwi chwngno kobok kha. Chwng phaikha, tini porjonto chwngno kuno package rijakya wngmani porebo chini tongnani chanani kuno nok kwrwi, chini kuno allotment ba patta kwrwi, chini kuno package kwrwi. Hwnkhe ba chwng government no se khe chwng sabono sanai ba. Obo hinwi no chwng waire wai chwng memorandum rikha. Memorandum riphano chini kuno answer phaiya, borok silent mode khai tongo. Oboni bagwino chwng sao, chini abo nine point charter of demand, abo solution ma khlainai. Wngya wngkha hwnkhe chini movement tongnai. Movement hoite yapri kaisa phano chwng uklogo wngslok glak. Swkango chwng 24 tarik khlai phugo, borok chwngno saka, noni abo chwng nai tongo. Kintu tini onek ek mas lai thangkha, kintu kuno kisu tabuk phano khaijakya ni bagwi chwng haino hai 13 tarik August chini abo movement tongnai. Tabukni movement o bwrwi chwrai bura chwra phaiglak, joto juan juan no chwng movement o phainai. Aboni bagwi ang nokni bisingtwi joto nai tongnai lukurok takhukrokno sao, tabukni next ni jeta chini movement, abo kisa aggressive movement wngnai.